Pah akhirat esok lekak-lekak nok kiamat deh. Gelak berapo hari? Gelak seminggu. Belum pado matahari sakni tu nok naik ke jatuh. Lo ni ore dok kaji doh, matahari dio disilak doh ni. Ni ore dok kaji lo ni, Mak Saleh dok kaji. Matahari tok seh naik lek naik doh, nok naik lek jatuh doh ni. Jadi dok selisih jale ni. Ni ore kaji, tapi hok Tuhe royak siap doh. Dan hadis royak siap doh. 1 hari belum pado matahari nok naik lek jatuh, gelak 3 hari 3 male. Bismillahirrahmanirrahim. وعن أبي قلابة قال: إن في الغيبة خراب القلب من الهدى. Ha, tengok. وروي, dan diriwayatkan, dan diriwayat dan diceritakan, عن أبي قلابة, daripada Abi Qilabah. قال, berkatalah ia, ia Abu Qilabah. Ia kata gano? إن في الغيبة, sesungguh sabitlah pada mengupak itu. Baca ghibah, mengupak. Ha, kato ko ore. Ha, mengupak ko ore. Ha, lagi pulok celo ke seore. Ataupun ذكر أخيك بما يكرهه, yakni kito sebut tentang sedaro dengan perkaro yang dio tok berkene, dengan perkaro yang dio beci akan dio akan perkaro sakni. Ha, kemudian kato Abu Qilabah, إن في الغيبة, sesungguh sabitlah pada mengupak itu, خراب القلب, merutuh akan hati kito. Ha, dio merutuh hati kito dan dio membinaso hati kito, dio menghacu hati kito, membinaso, merutuh hati, من الهدى, daripado pertunjuke Allah. Ore mano wahi mengupak, mako ore tu hati dio rutuh, hati dio hacu, hati dio binaso, mako hati dio tu tak terdapat daripado pertunjuke Allah Subhanahu wa Taala kepadonyo. Bermakna katonyo, ore mano mengupak ko ore, ore tu hati dio rutuh. Walaupun zohir tubuh bade dio segar, tubuh bade dio tu sihat, tapi pado makno ore ni hati rutuh. Rutuh daripado apo? Rutuh daripado binaso hati hacu dok. Hati dio rutuh makno hacu daripado pertunjuke Allah. Ore ni tak dapat hidayah daripado Allah Subhanahu wa Taala weh. Ha, sebab tu ore beri mengupak ko ore, mako mani' karo menyekak daripado dio ialah pertunjuke Allah Taala tak masuk dio. Cahyo ime, cahyo hidayah tak masuk dale hati dio, kerano hati dio tu terhacu daripado ke gapo? Daripado hidayah dan pertunjuke Allah. فنسأل الله تعالى, kato musannif. Ha, apabilo Abu Qilabah katonyo, sesungguh sabit pado mengupak itu menghacu hati seore, makno hati hacu gapo, hati seore tu dapat gapo, tertegoh daripado pertunjuke. Ore ni tak dapat hidayah. فنسأل الله تعالى, mako kami pohong akan Allahu Taala, kato musannif. Kami mito akan Allah, العصمة, akan peliharo. Ha, akan terpeliharo lah. Ha, mitok wi Tuhe peliharo, mitok wi Tuhe jago. من ذلك, jago-jago, من ذلك, daripado demikian itu, demikian mano? Dale, أي خراب القلب من الهدى. Mitoklah Tuhe tu peliharokan kami, ha, jagokan kami daripado rutuh hati kami, hacu hati kami, tersekat hati kami daripado pertunjuke. Mitoklah Tuhe jago. Ha, semuo-semuo mitok Tuhe jago hati kito hacu deh. Ha, mitok tak hacu hati kito terpeliharo masuk hidayah, masuk nurul ilmi, nurul hidayah, nurul iman, nurul taufik dale hati kito semuo weh. Ha, nah. اللهم أدخلنا في القلب نور الهداية. Wahai Allah, masukkanlah ke dale hati kami tu akan nur hidayah weh. Ha, dah. Ha, insya-Allah mudah-mudahan Tuhe masuklah hati kito cahyo hidayah, cahyo ime, cahyo ilmu ni. Kemudian peliharo, mitok Tuhe peliharo daripado hacu hati dan binaso hati, tersekat hati pado hidayah, بفضله, dengan lipoh kurniaannyo, kurniaan Allah. Ha, dengan lipoh kurniaan Allah Taala lah. Ha, deh, mitok wi Tuhe lepah lah daripado terhacu hati dan tersekat hati tu daripado hidayah Allah Taala. هذا, bermulo ining ni. Gapo ining? Dale yo kato, المذكور من العذاب الذي لا طاقة لك به. Dale. هذا, bermulo ining ni. Gapo ining? المذكور, yang disebut. Minal azabi, daripada siksaan Allah. Alladzi la taqata laka bihi, yang tidak jenis kuasa bagi engkau dengan dia, dengan azab. Jadi engkau tidak kuasa nak menanggung dengan azab Allah. Ha, bermula ini, ini dah gapo? Ini yang tersebut daripada azab yang engkau tak boleh nak tanggung, tak boleh nak memikul ni. Sabitun, sabitlah ia, ia haza. Wa kainun, dan adalah ia, ia haza. Azab yang kita tak leh nak tanggung, azab yang tak leh kita nak memikul, azab yang tak boleh kita sat ni tu, ha, nak tanggung ke dia ni sabit di mana? Fil kalamil mahzuri. Sabit pada kale yang ditegohkan oleh ulama. Ha, dah. Kale sat ni tok sebut ulama sat ni tu dah. Kale-kale yang ditegoh, kale-kale yang gapo, yang dihare tu, maka pada kale yang hare, kale yang tegoh, seperti mengupak pada orang, maka kale tu orang panggil, ia akan menipa kepada kita azab yang kita tak leh tanggung. Sebab apa? Sebab akhirat kita, kita kena bayar. Kita kata kat orang, kita kena bayar dengan amale weh. Kena bayar kat orang weh. Bukan semata kita mengupak kat orang, kita kata kat orang, tak ada kena bayar akhirat esok. Misalnya kita amale doh, lepas tu kita kata kat orang, Tuhan kata gini, hak mu kata ke demo, amale mu tu mu kena bayar, hak mu kata berapa patah, mu kata sepatah atas so dia. Kalau tasbih som, atas tasbih. Kalau mu semaye, atas semaye ke dia. Makna kena tukar amale dengan kita kata. Bukan semata kata tak ada jadi gapo. Bermakna kata, kita kata pada seorang, akhirat esok Tuhan tutup suruh kita bayar dengan kata, kita kata ke demo, kita mengupak ke demo. Ha, sebab tu musannif berdoa, minta Tuhan peliharakan kita daripada hancur hati, binasa hati, fasad hati daripada kebinasaan ke, yakni hidayah di dalam hati kita, mintalah Tuhan saat ni tu, nah, jagakan kita. Kama ni semua-semua benda ni duk berlaku azab yang tak boleh kuasa, ha, yang tak boleh kita kuasa nak tanggung, ia duk berlaku di perkataan, kata hak kita kecek hak tak molek tu, ia akan timbul azab, timbul azab, akhirat esok Tuhan akan tanya kita. Mung kata dia berapa kali, mung kata dia berapa patah, ha, mung kena bayar dengan amalan mung kata ke dia. Ha, sebab tu lah, ha, kita kena jagalah. Ha, bukan dia mudah-mudah. Lepas tu nak buat lagu mana kalau kita nak wi kecek benda molek semua ni kena ajar. Ha, kalau kita tak ajar, tak hidup. Kena ajar kecek benda ugamo, ajar kecek ke masalah ilmu, ajar kecek masalah ugamo, ajar kecek masalah Quran, ajar kecek masalah kitab. Ha, tu baru kita tak tel kok lain. Baru kita tak naik umoh tangga demo. Baru kita tak naik tah pala demo. Dan apabila kita naik tah pala demo, hati kita tersekat daripada hidayah Allah Ta'ala. Wal iyazubillah. Wa ammal mubahu, dan adapun kalam yang diperharus itu, perkara yang diperharus, ha, ataupun kalam perkataan yang diperharus tu. Wa ammal kalamu, ai wa ammal kalamul mubah, dan adapun perkataan yang diperharuskan oleh syarak itu. Ha, deh. Ha, diperharuskan akan idah, kale tu, cakap apa tu diperharuskan oleh syarak. Fa fihi, maka sabitlah padanya, pada perkara yang diperharus, sama ada daripada perkataan yang diharus. Ha, dah. Nah. Wa ammal mubah, dan adapun perkara yang diharus, kalam yang diharus ni, fa fihi, sabitlah padanya, pada perkara yang diharus ni. Ha, salah tu fa fihi, ai fa huwa fihi. Takdir banyak lagi tu. Fa fihi, ai fa huwa, maka ia, ia al-mubah, kainun fihi, adalah padanya saat itu, gapo? Arba'atu umurin, ada empat perkara. Pada perkara yang harus benda tu diharuskan oleh syarak, perkara ni tak dilarang oleh syarak, maka sabit pada perkara saat itu, orang panggil ada empat perkara. Ha, salah tu, fa fihi, ai fa huwa, maka ia, ia al-mubah, fihi, sabitnya pada mubah ni, arba'atu umurin. Ada empat perkara weh. Ha, salah tu fa huwa, maka ia al-mubah, arba'atu umurin, ada empat perkara, fihi, fi al-mubah. Lagu mana weh? Mana empat perkara? Ahaduha, bermula salah satunya. Salah satu daripada empat perkara ni. Deh. Gapo dia? Syaghlul kiramil katibina. Duk sibuk oleh malaikat kiramil katibin. Ha, malaikat kiramil katibin duk sibuk, duk bergaduh. Malaikat kiramin katibin, malaikat nati duk catat amale kito lah, amale baik kito, yo catat molek. Yo kato demo ni semaye, sakni demo tu semaye, demo tu zikir, demo tu wirid, pahlo ni duk ngaji pulok. Yo tulih. Makno tu malaikat kiramil katibin duk catat, duk sibuk denga catate, duk sibuk denga tulise amale-amale hambo, hok yang dio kijo pekaro yang haruh ni. Ha, deh. Syarrul kiramil katibin denga gapo? Peke dan sibuk bergaduh oleh malaikat kiramil katibin. Syaghlu peke ni bima la khaira fihi. Dengan barang yang tidak jenih kebaike. Ha, duk sibuk malaikat kiramil katibin duk sibuk dengan apa? Dengan perkara, dengan barang la khaira fihi, yang tidak jenih kebajikan padanya pada barang. Jadi syaghlul katibin, syaghlul kiramil katibin duk sibuk. Apabila kita wak jahat, yo tano cah, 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 cah. Apabila kita wak jahat, yo tano cah, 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 cah. Kalu kita kato ke cah, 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 cah. Kalu kita mengupak ke cah, cah, yo tano. Ha, sibuk tetenge tano dio. Pada perkara, pada bare, dengan bare yang tidak ada jenis kebajikan padanya pada bare. Wala faidata. Ha, bare yang tidak jenis faedah, tidak jenis guna. Yo tano gak. Ha, sebab tu kito keno pikir molek lah. Nyanyo kok ado buku malaikat, nyanyo kok malaikat, nyanyo gano. Malaikat keno duk tulih tak molek seumur eh. Mu wak-wak pun mungkin kiro tek weh. Nyanyo kok ke malaikat. Neh, malaikat duk tulih, duk sibuk tulih. Tak jatuh walaupun sepatah hok kito kato. Tak jatuh sepatah hok kito mengupak. Tak jatuh sepatah kito caci ko ore. Tak jatuh sepatah kito supoh ko ore. Tulih, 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 tulih. Ha, deh. Wa haqqa lil mar'i. Ha, tengok. Dan benarnyo bagi seore kito hambo ni. Benar. Sungguh bagi seore ni, hambo ni, an yastahiya, bahawaso malulah iyo, iyo al-mar'u, malu atik weh. Deh, bahawaso malu atik. Malu saat itu, minhuma, daripada kedua, daripada al-malakainil katibaini, daripada dua malaikat yang duk menulih amale jahat tu. Kiramil katibin tulih mato, wak baik tak wak baik, wak jahat ke gapo kito wak, semuo tulih. Kalu minum arak, ha, yo tulih tu. Pukul 12 saat ni, pukul 12 male, mu minum arak, berapo gelah. Yo tano bih, so, so, so. Kelek akhirat esok, yo tubik so, so, buat ni, oh. Tubik catat so, so. Ha, ni, gapo male. Ha, mu gi karaoke, mu masuk hok hang, mu jamuh tino, mu make arak, pah tu mu berzina. Yo tano so-so. Kalu kito tak bertobat di atah dunio, Tuhe tak apung, surat ni tak hapuh. Ia akan dibaco di depe manusio yang ramai di padang mahsyar akhirat nanti. Ka baco satu persatu sapa luruh daging muko-muko, malaikat tak baco. Duk dio depe ore. Nok royak dak, yo tengok doh kato yo male gi masuk hong ahang. Pah tu gi duk tido ngan tino. Yo malu. Ore penuh depe yo. Yo nok royak yo malu. Malaikat tak baco. Iqra kitabak. Bacolah kitab engkau tu. Yo malu nok baco. Malaikat tak baco. Yo pun baco. Pada hari sekie-sekie, aku gi hong ahang, masuk duk ngan tino, ku jamuh pungo tino, aku berzina ngan dio. Malu ore sorok yo di depe padang mahsyar ore berjuto-juto ribu, beribu-ribu juto sorok kito sore, luruh daging muko bobah, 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 luruh daging muko. Malu weh. Kerano malu pado manusio kito royak kejahate kito, luruh daging muko. Luruh daging muko, jadi kelik semula. Kato pulo kito royak, malu, luruh mula pulo. Ning azab di akhirat yang kito tak leh nanggung. Minal azabil lazi la taqata laka bihi, yang engkau tak boleh nak tanggungkan daripadanya. Ha, tu jago, jago masing-masing. Dunio ni tepak perikso. Seolah tu kito masuk bilik perikso dunio. Perikso lepah ke tak lepah, tah kito tulih. Kito baco saro mano male, masuk tulih. Tulih, tulih, tulih. Pah tu pihok cek pulo. Ha, ustaz kito cek. Lah ni kito wak amale. Sapo dio tulih lah ni? Ialah malaikat tulih satu, satu, satu. Tepak perikso sini. Pah tu tepak cek amale, peksak kertah amale kito. Ialah di akhirat nanti akan dipeksak, disulik ga, disik ga, dipeksak, dicek, digapo, dicek, diraksikan pado keno amale kito satu persatu, satu persatu oleh malaikat di padang mahsyar esok. Tulih. Yo tulih gapo hari ni, malaikat akan perikso, malaikat akan tanyo, malaikat akan uji kito satu persatu dengan apo yang kito buat. Ha, jago baik-baik. Nah, semuo kito akan kelik jupo ngan Tuhe. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Mung takut gatiklah pada hari yang dipulang kamu, dikembali kamu pada hari itu kepada Allah. Mung keno takut tik. Ore tak takut Tuhe yo wak buleh belako, pok ning, yo buleh wak belako. Zina yo buleh. Minum arok yo buleh, kato ko ore pun buleh, derako ibu bapok pun buleh, jamuh ore tino pun buleh, nok wak gitu gini pun buleh. Sebab apo? Sebab yo tok takut pado hari kiamat yang kiro sakni tu keno kembali pado Allah. Ha, tengok lagi. Bahwasanya wa haqqa lil mar'i, dan bahwasa kebenaran dan benar dan sungguh bagi seorang, an yastahiya, bahwasa malu ia seorang, minhuma ay minal malakainil katibaini, daripada dua malaikat yang menuliskan akan catatan amalan kita, surat amalan kita. Fala yu'dhihima, maka tak boleh dan tidak boleh menyakitilah ia seorang, hima, akan kedua-duanya, akan al-malakainil katibain. Jangan duk menyakiti lah sangat-sangat. Malaikat, Allah, telajok sungguhlah dio ni. Nyo wak amalan kejahatan tak dak berhenti-berhenti. Malaikat sakni tu Allah berasa susah gak yo. Yo no nyo terlalu duk wak jahate. Hari ni mik pagi bangun tido pak tu derako Tuhe lu doh. Bangun tido pak tak semaye. Bangun tido pak sakni tu deh, wak beno zoling doh. Bangun pak sakni kato ko ore lalu doh. Bangun pak Allah gano tu lalu ha dio ni. Malaikat nok tulih rasa susah. Mung tahu atik mung malu atik malaikat. Mung jangan duk menyakiti sangatlah kepada kedua. Ha, qala Allahu Ta'ala. Manakah dalil kata malaikat duk mengitai-ngitai, malaikat duk peke, malaikat duk sibuk dengan amalan kita? Qala Allahu Ta'ala. Ha, ni dalil ni salah hazihil jumlah bi fi quwwatid dalil ala annal malakanil katibani. Dah, ha, gitu. Hazihil jumlah, ini jumlah fi quwwatid dalil, pada menepati dalilnya, ala annal malakainil katibaini, di atas bahwasa dua malaikat yang menulis sakni tu. Ha, dia apa dia? Fi kitabi a'malihi, pada mencatatkan amalan-amalan bagi seorang tu, tu dalilnya. Tuhan kata nah, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ha, Tuhan kata ni. Ma yalfidhu, tiada berlafazlah ia seorang. Ia tak berlafaz, ia tak bertutur. Min qaulin, daripada satu perkataan. Seorang tu tak dak berlafaz, tak dak bertutur daripada satu perkataan. Illa ladaihi, melainkan di sisinya. Tulis molek weh. Illa ladaihi, ai illa indahu. Melainkan di sisinya, di sisi seorang, raqibun atid. Ada raqib, yakni malaikat raqib, yakni duk mengitai amalan kebajikan. Atidun adalah malaikat atid ni ke? Malaikat yang duk mengitai tentang kejahatan, raqib dan atid. Sebab tu dia panggil malakani katiban ataupun dia panggil kiramal katibin. Ialah kemuliaan daripada malaikat. Segala malaikat-malaikat yang duk menulis mereka itu amalan-amalan, buku amalan bagi hamba daripada kebaikan dan kejahatan. Hak kita ke, tentang amalan kebajikan, oh, dia ni duk ngaji, maka raqib ngita. Ha, yang ngaji tulis tu yang ngaji. Berapa je, je. Ngaji kitab apa kitab tu. Pah yo duk dalam tu nera kali pun yo duk ibadat. Hei, yo ibadat bukan semaye sekarang. Ngaji ni ibadat dah ni. Ha, sebab tu tok guru, tok guru kita tok si tinggal hang ngajar. Sebab ngajar ni ibadat dah. Sebab hadis Nabi kata, gapo dia? Man ta'allama, dah, sapa-sapa ngaji. Gapo dia yang mengaji? Baban mina, gapo dia mengajikan satu bab. Ha, daripada masalah. Dia ngaji satu bab daripada kitab. Dia pehe satu bab daripada masalah. Maka seolah-olah dia semaye sunat 500 rakaat. Kita ngaji malam ni, kita reti tentang kata kok orang tak leh. Kalu kita kata kok orang, malaikat atid yo tulis kata demo ni kata kok orang. Pah yo kena bayar ngan amalan akhirat. Pah kita pehe dah, kita tak kata dah lepas dah ni. Ataupun kita ngaji malam reti pehe kata ko takbir, takbir bek ni. Lepas tu nak maye kena maye wi kena. Kita reti satu bab, man ta'allama baban minal ilmi. Kemudian ditulis yuktab lahu, ditulihkan baginya, gapo? Khamsumi'ati rak'atin. Seolah-olah dia semaye 500 rakaat sunat weh. Besar. Bukan kata Allah, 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 Allah. Dah ngaji ni pun reti satu bab. Seolah kita semaye 500 rakaat dah. Pas ngaji dua kali, kita reti dua tiga masalah. Seumpama kita semaye sunat beribu-ribu rakaat. Pas tak lebih kok mano orang ngaji? Buke kato ngaji duk pehe keno duk semaye mato. Ngaji supo semaye doh. Supo ni nok misal demo. Kito reti bab ke Tuhe. Walaupun kito reti bab ke Tuhe ni, kito takdok semaye, tapi kito pege sipul hati, Tuhe doh. Tuhe so, Tuhe tak supo nge kito, Tuhe kekal. Seolah duk ngaji sipo-sipo, seolah duk semaye doh. Ha, buleh pahalo doh. Ore panggil ke al-hukmul amali, hukum pesing amali. Ha, ni. Watsani, dan yang keduo. Ha, yang keduo daripado empat perkaro-perkaro yang harus ni, gapo dio? Irsalu kitabin. Terutuslah ataupun mengutuslah kitab sakni tu. Ha, kitab-kitab yang dicatatkan oleh malaikat-malaikat kiramal katibin, dio utuh, dio lepah, dio hata gi ke mano? Ilallahi subhanahu wa ta'ala. Gi kepado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yo hata surat catate gi ke Tuhe weh. Ha, yo tulih buke tulih sajo, buke tulih lepah tauk rato dok. Yo tulih-tulih sepo ni, ha, sebab tu kito nok royak ni, ha, tadi. Dekat-dekat nge ngorik tadi. Malaikat hok pagi tadi yo turun doh. Yo tulih amale apo kito wak pah subuh tadi. Sebab tu pah subuh cik bulehnyo kito tu keno wirik lu pah maye. Wirik pah maye. Pah tu kito wirik-wirik pah maye sebab malaikat hok pagi, malaikat hok semale yo nok naik doh. Yo naik ke langit. Malaikat pagi turun, malaikat pagi pah sebab tu lah ore panggil kito pagi-pagi pah subuh, kito bukokan buku amale kito denge bajike, denge subhanallah. Ha, malaikat tulih, oh, yo ni kato subhanallah. Ataupun yo tulih lah, la ilaha illallah. Malaikat tulih palo ke? Palo safhah, palo muko kitab dio, kato si anu bin si anu pagi hari, yo kato la ilaha illallah. Ataupun kato subhanallah, ataupun kato alhamdulillah. Jadi awal buku catate tu malaikat tulih bendo molek. Pah tadi, dekat ngorik hok ni, malaikat hok male yo turun. Malaikat hok pagi tadi yo nok naik. Wak naik wak, wak naik irsalu kitabin ilallah. Yo nok wak naik wak, surat hok yo tulih pagi tadi. Syaghlul kiramin katibin hok pagi tadi yo tulih-tulih. Pah pete ni, yo nok naik ke langit lah. Pah tu malaikat male nok turun mari. Ha, kama dio malaikat pagi, wak naik surat buku-buku amale baik dan jahat kito, wak naik kepado Allahu Ta'ala. Tu nah watsani irsalu kitabin ilallahi subhanahu wa ta'ala. Lagi pulo gapo? Ha, yo hatakan surat catate ni minal laghwi, daripado perkaro yang laro, perkaro yang sio-sio, wal hazari, dan pulo daripado kale yang pelesu. Ha, deh. Yo hata belako Tuhe tu. Kato dio ning tu kecek bendo bahang. Dio ni kecek kato ko ore, kecek bendo sio-sio, kecek bendo pelesu. Lagi pulo dale catate tu ado tulih satu per satu. Ha, deh. Falyahzaril abdu, mako hendok beringatlah oleh hambo. Beringat-beringat sikit weh. Jago-jago sikit, halusi sikit lah. Deh, kato nah, falyahzari lamul amri. Falyahzaril amru. Jazm tu fi'il mudhari' tu lamul amri. Tengok weh. Falyahzaril abdu. Mako hendok beringat dan jagolah oleh seore hambo. Jago min zalika, daripado demikian itu. Demikian mano zalika? Yakni zalika ay irsalil kitabi ilallahi subhanahu wa ta'ala, ataupun irsalul kitab allazi fihi al-laghwu wal hazaru. Ha, yo akan hantarkan kitab kepado Allah daripado cakap pesok ore kato ko ore, kato sio-sio, kecek bohong, tah palo tanggo, tah palo gere, mako yo hantar gi Tuhe belako. Ha, sebab tu beringatlah, jagolah, jange duk wi hapokan kale kito sangat, jange duk hapo sangat. Dan lidoh kito tu banyok kecek bendo bohong, bendo gapo, bendo tak molek, lidoh kito tak berkat puok ni. Sebab tu ore nok masing mulut tak masing mulut, duk di cakap pe yang dio kecek hari-hari. Kalu yo kecek denge Allah, yo munajat nge Allah, yo kato la ilaha illallah, yo baco bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, baco Quran, baco selawat, zikir pado Allah, lidoh yo duk sebut bendo ni sokmo, yo tak melaro, tak menghapokan lidoh dio, kato dio, mako lidoh dio, mulut dio, ore panggil mulut jadi berkat dan mulut jadi masing. Sebab lidoh yo jago. Bagi ore tak jago lidoh, mulut yo tawa, mulut yo hapo, mulut yo busuk. Di akhirat esok, puok mulut busuk, puok wahi kecek bohong. Puok wahi kato ko ore, beripung di pade mahsyar. Lalu kito lalu jale nyo, nyo, nyo. Wuh, gano puok ni buluk nah. Nah, gapo lalat tu, wo, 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 wo. Gano tu? Malaikat kato tu lah mu nok kena puok duk tah dunio wahi bohong. Puok wahi kecek bendo laro, puok wahi kato ko ore, puok wahi ngopak ko, lidoh yo, mulut yo, nah lalat doh, wo. Ha. Ha, deh. Lepah tu, wal yakhshallaha ta'ala, wal yakhshallaha azza wa jalla, dan hendok takutlah iyo, iyo al-abdu, sapo dio? Allah azza wa jalla. Habih kat tu. Jago baik-baik deh, pakak-pakak jago, amin deh. Ha, pakak jago kito tok soh kato jange tu sangak, kito jago. Kecek wi jadi tubik meno molek. Tok soh kecek meno tak molek, kecek seru ore mai ngaji, kecek hajok ore kepado Allah, hajok ore wi jadi molek. Kalu demo malah semaye, hajok demo rajin semaye. Kalu demo malah ngaji, hajok demo ngaji. Ha, kecek meno molek, hajok kecek meno molek. Wa zukira anna ba'dahum, dan disebutkan. Ha, serupo ni nok misal puok demo deh. Ha, serupo Abo Yi ni. Ha, puok demo tak semaye, Abo Yi maroh puok demo. Puok demo tak ngaji. Akhirat esok Abo Yi buleh tem-tem. Demo mengalih ngaji sebab kito. Demo tak nok semaye, nok semaye sebab kito. Kito gapo? Kito royak lu, royak, royak, royak. Puok demo nok semaye belako. Semuo hok semaye 100 ore tu kelik kepado kito belako. Sebab apo? Sebab kito ore aroh, kito ore suruh. Sebab kito nasihat, kito royak, demo mari. Demo semaye, demo mengaji. Ha, mulo-mulo wak ngah takut, dio lamo-lamo, oh, ku saye weh tinggal semaye. Lamo-lamo aku saye weh tinggal mengaji. Baso bodoh deh ku tak mengaji. Ha, lepah tu pahalo tu kelik piyo? Kelik kepado ore royak tu belako. Nabi kato, "Ad-dallu 'alal khairi kafa'ilih." Ore tunjuk di atah kebajike. Lepah tu ore tu buat supo dio royak. Mako pahalo tu kelik pado ore royak tu. Tak ke? Ha, tu dio. Ajar, kito ajar hajok ore kepado kebaike. Wa zukira, dan disebutkan, anna ba'dahum, akan bahawa sesetengoh mereka itu, ha, mereka itu al-ulama. Ha, disebut setengoh mereka itu. Wa zukira anna ba'dahum, dan disebut akan setengoh mereka itu, mereka itu as-salafis salih, daripada ulama-ulama yang telah lalu. Ulama-ulama yang dulu, daripada ore-ore berjuruh dulu. Yo kato gano? Nazara, meniliklah iyo, iyo ba'duhum. Ha, setengoh ulama, separuh daripado ore-ore dulu, ore-ore alim zame dulu. Yo tengok ila rajulin, kepado seore laki-laki. Ado setengoh daripado ulama dulu, yo tengok pado seore laki-laki. Yo tilik pado seore laki-laki tu, yatakallamu. Seore laki-laki ni sifat. Yatakallamu, yang duk bercakap-cakap lah iyo, iyo ar-rajul. Seore laki-laki ni duk berkecek. Kecek gapo? Yo duk berkecek bil khana. Bil khana apo? Bil fahsyi. Yo kecek dengan perkaro yang laro. Yo kecek dengan perkaro yang tak come. Yo kecek dengan perkaro yang huduh. Yo kecek dengan perkaro yang pelesu. Jadi seore ulamo salafus soleh, yo tengok pado seore laki-laki duk kecek bendo tak ado faedoh. Kecek bendo laro, bendo apo, bendo pelesu. Poin ni kito lalu, tapi duk kecek, duk kecek hatu, kecek tak tahu ku dengar raso pening. Yo, ore kito, depo bilo kito gi dengar seore tu kecek tahu apo, kito pening gak. Namo yo ni kecek tahu tak gapo kecek. Tak ado faedoh sikit apo. Lepah tu seore ulamo ni lalu pado seore duk kecek bendo yang fahsyi, bendo yang huduh, bendo yang tak come, bendo yang tak ado jadi faedoh. Lepah tu dio nah, faqal, mako berkato iyo, iyo ba'duhum. Kato nah, ya hadza, he ini, ini ar-rajul. Jadi setengoh ulamo kato nah, ya hadza, he ini, ini ar-rajul ni ni. Waihak. Allah, aku kesie sangatlah kepadamu. Pasal nolak. Waihak, Allah, aku sie lah kepadamu. Sie gano? Innama tumli kitabaka, kitaban ila rabbik. Sesungguh engkau itu memenuhi engkau kitaban, akan catate amale engkau, ila rabbika, gi kepado Tuhe saat itu, dengan bendo-bendo hok tak ado faedoh sajo. Ha ni, malaikat duk tulih siah, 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 siah. Mako ulamo, setengoh daripado ulamo dulu, ore-ore soleh dulu, ore berjuruh dulu, yo kato pado laki-laki, yatakallamu bil khana, yang bercakap dengan bendo yang laro, bendo yang tak faedoh, yo kato, ya haza, he ini, ini laki-laki, waihak, Allah kesienyo kepadamu, innama tumli, sesungguh engkau memenuhkan, kitaban, akan catate kitab amalemu ni, ila rabbika, dengan bendo-bendo tak ado faedoh. Allah, ngano teruk tu lah, aku sie lah padamu. Ha, dah. Fanzur. Mako pandang oleh engkau, he laki-laki, mu tengok katik lah. Maza tumli, apo yang kamu memenuhi dale surat catate kiramal katibin, gapo katik mu duk penuh tu. Ha tu. Ha, kito jago weh. Kito ingat hinggo lah sikit. Nah, wi ado pedoh tiap hari-hari, jange duk tak pedoh semuo, duk caro tak tahu betul geno deh. Teruk gak ore kito yo tak berkat nah. Wahai kecek meno bahaung tak berkat. Sebab tu rezeki yo payoh, kerjo yo jadi telekak kok tu. Puco mari dikecek ni. Kecek tak pedoh, kecek bendo huduh, kecek bendo tak ado segado, tak ado pedoh, kecek bendo sio-sio, kato kok ore, kecek bahaung, ngupak kok ore, pelago ore. Denge sebab-sebab bendo ni ni. Catate malaikat saat ni tu so naik ke langit tak molek. So naik ke langit hok huduh. So naik ke langit sapa ke Tuhe bendo tak molek. Rengang gi pado Tuhe tak ado molek sabuk. Itulah salah satu daripado dio hidup atah dunio, jadi selerok tabok, jadi kele kabuk, rezeki pun payoh, kerjo buat pun jadi telekak. Wak koning telekak, buko keda telekak, kerjo buat tu telekak. Sebab cakap pe yang dio kato hari-hari, tak ado molek sabuk hata naik Tuhe. Sebab tu malaikat kato, innama tumli, sesungguh engkau tu mempenuh dale catate kepado Tuhe tu, bendo tak molek aja. Ha, tu jago weh. Wathalisu, yang ketigo daripado tigo perkaro. Apabilo perkaro yang harus tu salah satu daripado yang tigo ni, wathalisu wal amru salis, qiraatuhu, baconyo, nyo seorang dio akan baco. Ha, bendo-bendo yo kecek, bendo-bendo yo tutur ni. Yo akan baco baina yadil malikil jabbar, di hadapan bagi rajo, di hadapan bagi Tuhe, al-jabbari, yang maha kerasi iyo, yang mengerasi. Bendo yo duk tutur, bendo yo duk kecek, bendo yo duk kato molek ke tak molek, baik ke tak baik, come ke tak come, bendo ni akan diunjukkan, akan dihantarkan, akan dibacokan, akan dituturkan di hadapan Tuhan yang sangat-sangat mengerasi. Ha, jadi kito nok baco soso ni, baco akhirat esok, buko surat masing-masing. Oh, pah lamo tunggu akhirat esok deh. Lamo, ribu-ribu tahun. Sore baco, pah tu mung kiro, dio mung kiro molek. Ambik daripado hidup umur 15. 15 tu kiro tu. Kalu kato kito tu umur setahun, 2 tahun tu, ore panggil doso, doso, doso tak ado lagi. Ore ni tak ado taklif, tidak mukallaf, tidak diteke oleh syarak suruh semaye. Masuk 15 pak, yo tak semaye, ha, mako dikiro. Kalu yo tak semaye, berdoso. Kalu yo semaye, diberi pahalo. Kalu yo poso, ha, beri pahalo. Kalu yo tak poso, dibuhkan masalah doso. Kalu yo kato kok ore, buh doso. Kalu ngucap subhanallah, buh pahalo. Ambik daripado umur 15, berapo tahun yo hidup? 40 tahun. Pah tu surat ado soso tu, hok baik pun ado soso. Hok molek pun ado soso. Hok tak molek ado soso. Pah tu akan royak baco surat ni di hadapan alam al-Malikil Jabbar, di hadapan Tuhan yang Maha Mengerasi. Sore-sore, pah berapo ore? Berapo ribu ore? Berapo juto ore umat Nabi? Pah tu umat Nabi ado nyok no, royak sore-sore. Pah lamo mano maso? Beribu-ribu tahun duk di padang mahsyar, matahari duk jeka ngan palo weh. Lamo dak? Lamo. Panah. Tengoh tu duk lek ning ha, muko gugo. Tengoh lek ni muko buruk. Tengoh lek ni muko anjing. Tengoh lek ni muko babi. Tengoh lek ni muko hema. Tengoh lek ni muko beruk. Tengoh lek ni muko kerapu. Tengoh lek ni muko naik kulak sajo. Sebab apo? Sebab amale masing-masing di atah dunio ni. Puok tak jawab be, jadi muko babi. Puok tak jawab be ore semaye. Ore be Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yo duk macam tu, bah, bah, bah. Kalu duk senuku, senuku. Caro ore be, kelik akhirat esok jadi muko hujung gapo, buncung panje. Pah tu puok semaye, maye tak keno, maye tak belajar, kelik akhirat jadi muko hema. Sebab tu keno ngaji. Hak semaye pun yo keno ngaji. Kalu kito tak ngaji hak semaye, kelik ke akhirat esok jadi muko hema. Buke rupo manusio doh. Demo kato gano yo tu ku atah dunio napok rupo manusio. Gano lah ni jadi muko hema, muko kudo. Kerano yo semaye tak betul, yo tak mengaji. Ha, tu keno jago, keno ngaji. Pah tu mitok-mitok lah kito semuo kalu duk lagu tu teruk deh, akhirat esok lamo. Nati sore-sore tu lamo. Buke yo seta-seta lamo kok ni. Oh, lamo sangat nati. Pah tu hok teriok-teriok gi, hok panah-panah gi, duk lek alio-alio gi, titik peluh sat ni tu sapa kato setengoh 70 sto masuk dale bumi. So, peluh ge dah. Peluh duk gapak cik nah. Pakak duk tindih-tindih sat ni tu. Loh, peluh sore-sore tu pakak beri pun ulamo kato 70 sto masuk gi. Ha. Kito nok pikir akhirat banyok sebab kito nok jago kito, tokse wi lupo ngan Allah Taala. Pah tu was-salisu qira'atuhu baina yadil malikil jabbar bila yaumal qiyamah, di hari kiamat esok. Pah tu baco surat pening, surat tening hok dicatat gawa, dicatat syurlu ataupun syukru al-kiramil katibin, gi bacokan di hadapan Tuhan Yang Maha Mengerasi, kama dio baco-baco ala ru'usil asyhadi, di hadapan ataupun di atas kepala-kepala bagi orang yang menyaksi dan orang yang memandang. Di atas segala pala-pala, di hadapan wah, kepala-kepala orang memandang. Orang tengok kita lakon ni, kita dok baca surat seolah ni atas meja. Ha, kita baca ni. Tahu ya, saya ni namanya Farid bin nyo neh Muhammad. Ha, pah tu manusia tu ala ru'usil asyhad, di atas kepala-kepala orang yang duk memandang. Orang tengok celong kita tak ada kelik. Farid baca, saya ni Farid. Pada hari sekian saya mengaji, ngaji di pondok Pemjawi, sekian-sekian, ngaji saat ni tidur tidak tik, misalnya. Kawe semaye, kawe poso, kawe tasbih. Ha, tak apa lagi. Ha, duk-duk mai royak pula, habis hak male kebajike gi royak pula. Saya satu hari nak royak tak berani lah. Saya duk le jame wak apa. Ha, misal. Ha, malu. Ha, royak di hadapan manusia duk memandangi. Baina syada'idi wal ahwali. Di antara segala bersangak te, bala ujie yang bersangak tenyo, wal ahwali, dan segala bagi haru-hara. Ha, haru-haranyo di akhirat. Ha, deh, duk baca bele-bele, haru-hara bele-bele, mung tindih-tindih, mung duk le air liur, hok ni duk dale air tanoh, hok ni duk le air daroh, hok ni duk le daroh, hok ni duk le air liur, ni duk le hinguh. Macam-macam haru-hara di akhirat. Hok ni Allah, aku tak dok gi cari tu, aku tak temung, amale ku soroh tak nak, nak lebih amale bajike nak gi cari mano. Haru-hara weh di akhirat esok. Pah kita dok baca surat kita, hok demo nu dah haru-hara cara dia. Ha, dah gila. Atsyana. Ha, keadaan dia tu dahagonyo. Dahago ke air weh. Lapa air, panah. Matahari sekejap ngapa lo bumi temago ni. Lagi pula, uryana. Allah pakak telanje belaka weh. Tak dak pakai cut bek ni dak ni. Sebab tu Siti Aisyah kata, apabila Nabi kata akhirat esok kita pakak telanje belaka duk akhirat. Pah Aisyah kata, "Ya Rasulullah, pah kita tak malu ko akhirat esok telanje, hok tino napok tino, hok jate duk tononing, tononing akhirat esok. Tak malu ke ya Rasulullah?" Oh Aisyah, tak ado nak kira hal malu dah. Tak ado nak cara dah. Hok mung sano, pala bi ke pala tak ado cara dah. Duk caro. Amale ku ni cukup ke dok ni, ku nak royak Tuhe ni. Aku ni lagu mano ni amale ku ni. Ha, nak kecek lagu mano dak payah Tuhe ni. Duk gaduh ha tu. Hok demo besar mano besar. Tak ado dah cara dah. Hok demo 13 inci, 14, tak ado cara dah. Telanje bogeh. Tak ado kain secope. Sebab apa? Mari dulu dah kain dah. Beranak kuang, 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 kuang. Ada kain tak? Tak ada. Tubik ngan tebuning ya daroh, cema najis, bau busuk tiko tubik. Pah tu mujur tok bide mani-mani wi kain laping. Pah dah kelik lagi, tak ado kain jugok lah. Apabila bangkit di padang mahsyar, kain tak ado secopai buk ipo ni. Telanje bogeh. Pah tu, jam'a, jai'ana, laparlah mereka itu. Lapar weh tiko ni, sangat-sangat lapar. Dahago, lapar, telanje bogeh. Lagi pula, munqati'an anil jannah, terputus ia, ia seorang daripada syurga. Terputus dia, terlepas daripada syurga. Lagi pula, mahbusan, dihabas akan dia, ditahan akan dia, anin ni'mati, daripada nikmat Allah Ta'ala. Kita ingatlah kata kita duk sana esok, kita sangat-sangat berharu-hara, kita sangat haru-hara. Cuba tengok di Turki ya. Cuba tengok di Turki sekarang. Ni bukan kiamat lagi. Bukan kiamat besar, tengok di Turki, di Suria sehari dua ni. Rutuh rumah. Grrrr, turun. Budak bunyi kuang, kuang, kuang. Duk patah tanah weh. Pah demo pakat korek dah. Arak-arak korek, mung korek, korek. Masya Allah, sia ni korek, korek, korek. Temu pala budak. Tak mati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syuaya, syuaya, pakat sikit, sikit pakat korek, korek. Ada kaki sekat ni. Tubuh naik pala. Hei, tengok kekuasaan Allah Ta'ala. Batu ni puluh-puluh lapis. Tindih budak besar macam mana? Budak umur setahun 2 tahun. Tak mati. Ni dah. Ini qudratun ala qudratillah. Orang panggil ayatun min ayatillah. Ini satu ayat tunjuk di atas ketanda, gapo kekuasaan Tuhan. Rumah rutuh 10 lapis. Budak duk patak tanah. Lepas tu duk bunyi sorok. Demo pakat gali. Gali, gali, gali. Budok nok napok palo sikit. Masya Allah deh. Pakak korek puok yo pun, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Herek sikit-sikit. Budok tok tu nah, kato tok mati. Pah tu budok duk ge tu, teriok budok. Neh. Tapi tok mati. Pakak korek shuaya, shuaya. Mu korek sikit, ku korek sikit, mu korek sikit, ku korek sikit. Ni doh, buke kiamat lagi, tapi tando-tando kiamat yang tunjuk kepado kito akhir zame. Bumi gepo deh. Banyok doh Turki mati, mati beratuh-ratuh ribu, budok hok yo tubik tu berapo ratuh ore wak tubik tok mati. Ning Tuhe nok wi budok hok tok mati ni buleh royak kelok pado ore akhir zame kato, yo tu keno tipo denge zilzal, rumoh deh rutuh, tapi yo tok mati. Gapo ni? Tuhe belako weh. Ha, Tuhe tunjuk pado kito belako. Koda tu dulu. Kami kato, wallahu a'lam. Deh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Buko kitab ni pulok weh. Ha, Tuhe katonyo lagu mano, hok tu keno pakak pikir deh. Ha, ni pokok ni pakak duk kutip duit cekak nok buleh sejuto nok hata naik Turki nge Suria. Neh, Suria pun kawase mano duk tengok Rukunuddin buke kawase mano Turki habih sebeloh. Deh. Ha, Suria pun banyok jugok mati. Neh, kereto dio denyuk itu. Duk tahu atah. Ha, rumoh dio denyuk-denyuk, rauk tu kau. Tapi ingak maso setiko kito duk Suria pado tahun akhir-akhir 2007 tu, maye Jemaat. Deh, kito duk maye Jemaat, tak dok apo lagi. Duk denga tok khotib baco teboh, sudoh baco teboh, pakak semaye, duk dale rakaat yang keduo tiko nok rokok. Bodoh ko seyuk. Gano maso yuk, pakak yuk lah ko. Nok reboh, nok jadi muko semai gi depe. Duk lepah doh tu denga akhbar di dale television, yo kato zilzal di Lubnan. Ha, ketiko, nah, ha, maso tok khotib baco teboh, zilzal di Lubnan. Kocok bumi di Lubnan, mako sapa gatik ore pengkese hok kocok tu, mari pado Suria. Biaso ni. Ha, deh, semuonyo puok kito tok mati yo maso tu. Nah, ha, bumi kocok tu biaso tera doh. Tapi biaso yup. Ha, sayo doh. Yup, maso lagu tu. Ha, deh. Ha, banyok-banyok tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tengok weh. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Ha, ni duk masuk caro hok ni jugok ni. قال تعالى, telah firman oleh Allah Subhanahu wa Taala selepah pada Nabi Ibrahim tu berdoa bagi diri dia, bagi dua ibu bapa dia sebelum ternyata kata ibu bapa dia derhaka kepada Allah dan berdoa bagi orang-orang beriman. Dia kata kan, ولا تحسبن الله, dan jangan engkau duk seko Muhammad. Ha, jangan mu duk seko. Jangan mu duk seko. Allah, akan Allah Taala itu. Maf'ul yang kedua, غافلا, kato Tuhe tu lalai. تحسبن tu sedaro bagi ظن حسب mutaaddi duo maf'ul. Tok situ. Hari kito ngaji doh tadi dale Azhari. Ha, حسب حسبت. Sedaro bagi ظننت mutaaddi dan mutaaddi duo maf'ul. Ha, dio nok pado duo maf'ul, tengok. ولا تحسبن الله, dan sesungguh jangan akau sekolah ya Muhammad, Allah, maf'ul pertamo, akan Allah Taala, غافلا, mu jangan seko kato Tuhe tu lalai dan Tuhe tu lupo, عما يعمل الظالمون, daripado barang yang memperbuat akan dia. Salah tak عما يعمل, أي عما يعمله الظالمون. Ai hazaf. Daripado barang yang beramal akan dia, yang bekerjo akan dia, akan barang الظالمون, oleh orang-orang zalim. Sapo dio ore zalim mulut sini? الكافرون, oleh ore-ore kafir dio wak zalim pado kamu teh. Mu tok soh duk bimbe Muhammad. Mu jangan duk seko kato Tuhe tok tahu. Supo Abu Jahal duk kenak mu. Mu jangan duk seko kato Tuhe tu lalai. Abu Jahal Nabi duk semaye le Baitullah teh. Ambik air kecing uto, mai lepa atah Nabi, ambik tahi uto. Tuhe tahu dok? Tuhe lalai bendo tu? Hai dok. Tuhe kato aku tahu. Tapi aku tok sik azab gi yo sini. Nanti akhirat aku nok azab. Wi sedak sikit, biar derhako pado ku, wi sedak sikit. Abu Jahal ambik tahi uto rembah atah Nabi. Satu hari Abu Jahal ambik tokok batu besar, nok rembah atah palo Nabi. Jibril wak ria, mari wak rupo bagi gawa uto. Muluk meroh nyalo, nok kerekoh palo Abu Bakar, lari kedik-kedik kelik. Pucak kesing. Tuhe tahu dok? Tuhe tahu. Mu jangan duk seko kato Tuhe lalai daripado perbuatan kafir ahli Mekoh ni. Tapi, إنما يؤخرهم, Sesungguh Allah Ta'ala, innama adatu hasrin, adat nok menyipe weh. Ha, deh. Innama, sesungguhnyo, yuakhiruhum, Tuhe melewati iyo, iyo Allah, hum, akan mereka itu, akan az-zalimin wal kafirin, akan ore zalim dan ore kafir, Tuhe melewati bila azab, dengan Tuhe tak dok azab di atah dunia. Sebab apo? Sebab berkat doa Nabi. Dak kan? Doa Nabi kato nah, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Ni doa Nabi. Pah ore kafir hok duk la ni umat sapo? Umat Nabi. Kito umat Nabi, tapi kito panggil ummatul ijabah. Ore kafir ummatud da'wah. Sebab tu dengan berkat doa Nabi tu, "Rabbana la tu'akhidhna." Hei Allah, jange ambik saloh lah kami, ya Allah. In nasina, jiko kami lupo, in nasina au akhtana, kami lupo, kami lalai. Masuk situ Nabi berdoa, tapi termasuklah umat. Sebab tu Tuhe tak azab ore kafir atah dunia. Kerano berkat, kerano Tuhe tu Rahim dan Tuhe rahmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerano Tuhe kato doh, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sebab kito dak ore kafir semuo rahmat ngan Nabi. Sebab tu Tuhe tak azab lalu. Ha, tu dio deh. Tapi Tuhe nok melewatikan azab ni liyaumin, bagi satu hari. Kerano satu hari lah. Ha, Tuhe nok melewat sapa satu hari. Satu hari mano? Tashkhasu fihi, yang duk conong lah, yang duk menentu lah, yang duk celong lah, fihi, padonyo pada yaumin, al-absaru, oleh segalo mato-mato manusio. Hari ni tengok, tak dok kelip weh. Conong gitu. Cerdong dah ke apo? Cerlong lah oleh mato-mato. Tengok, Allah, masya Allah. Ni palo kambing yo ni. Hok ni, lah ni palo nah, palo kudo. Hok ni lah jadi beruk. Ha deh, pakak duk cerlong mato tak dok paling kok tu kok ni tertu. Tapi Tuhe akan gapo? Akan melewatkan azab-azab ore kafir hok yang dio duk istihza, dio duk sendo pado Nabi, wak nyanyo pado Nabi, wak sekso kepado sahabat-sahabat, Tuhe akan cedek azab di akhirat. Mako apabilo tengok azab ni, mako mato tak berkelip kok tu kok ni doh. Tak paling gitu gini doh. Ha, dah. Kano apo buleh tak berkelip? Kano apo buleh duk cerlong oleh segalo mato-mato di hari ni? Ha, lihauli ma tara. Salah tak? Lihauli ma tarahu. Kerano barang yang menilik engkau akan dio, hai Muhammad. Kalu mu tilik ni, lihauli ma tarahu. Kerano barang yang meniliklah iyo, iyo al-absar. Hu akan dio, akan barang. Ha, kerano haro-haro bare, haro-haro perkaro yang duk kejadie di pade mahsyar ataupun di akhirat, azab akhirat, mako mato duk cerlong, mato duk menetu, mato tak teralih, kerano haro-haronyo pado hari tu. Yuqalu syakhsu basari fulanin. Ha, dikatokan Allah seore. Ha, syakhsu basari fulanin, ketetue bagi kelihate bagi seore. Makno seore ni tak paling, kerano ku tengok pelik weh, yo tu tak dok paling hulu hilir duk tengok kok aku. Ha, pelik tu. Ore tengok kito, tengok kito, tak dok paling kane, tak dok. Ha, kito duk perhati, yo tu ado gapo ngan kito. Ha, depo kito duk tadi, yo tu duk tengok ku tak di doh, tak dok paling. Duk tengok kito. Kito keno ambik gawa, keno ambik perhati-perhati yo lah tu. Apobilo ore tengok tak paling ado gapo dio, duk tengok kito, tengok cerlong kito, duk ceronong kito, duk cederung kito, tak paling kane ki, makno kato ore ni ado bendo pelik doh tu ngan kito tu. Emo yo nok bedi kito ko, yo nok bunuh kito ke, yo nok kato kito, yo maroh kito ke lagu mano. Duk cerlong mato dio pado kito. Ha, pah akhirat esok pun macam tu. Puok tengok gapo, haro-haro, susoh payoh di pade mahsyar. Oh, bermacam-macam. Hok ni pelago palo sendiri. Ha, pong, pecoh ra. Hok ni kerak lidoh, ha, putuh belak, jatuh daroh yak mengalir. Hok ni kurih pernah peruk diri, pernah. Deh, hok ni kerak hidung diri, hok ni kerak telingo diri. Bermacam-macam. Apabilo mato tengok bendo ni, Allah, tak paling kok tu kok ni. Duk cerlong kepado bendo sat ni. Apo makno syakhsuhu, syakhsu basari fulanin? Ai fathuhu, membukonyo, nyo mato seore. Ha, fathuhu, ai fathu basari fulani. Duk buko mato dio, falam yaghmithu, mako tidok memejam iyo, iyo syakhsu. Ha, syakhsun tak memeje, hu akan dio, akan al-basar. Yo tak peje samo sekali, duk tengok kepado perkaro yang haro-haro di akhirat, sapa yo nok peje tak leh. Supo ore kito la ni, nok peje tak leh, takut. Ha, nok pejeh tak berani. Ha, supo akhirat eso, tak deh pejeh. Nok tengok gak ni. Ha, deh. Tak memejehke mato sapa berlamo-lamo weh. Lagi pulok muhti'in. Gapo makno muhti'in? Ha, kade dio duk tengok, duk cerlong haro-haro di akhirat esok ni. Muhti'in, musri'in. Ha, dan hala kaunihim, hal keadaan mereka itu al-kafirin ataupun al-kuffar, muhti'in, musri'in. Segera mereka itu. Ha, duk segera mereka itu. Segera tengok. Ha, duk cerlong mato mereka, segera mereka. Halun. Nok royak tu muhti'in tu halun. Huwa, ia lafaz muhti'in, halun. Hal daripada dhamir, innama yu'akhkhiruhum sakni. Lagi pulok, duk segera pandange mereka, cepat tengok. Cerlong situ. Tak paling-paling, tak leh nok pejehke mato. Muqni'i. Apo makno muqni'i? Rafi'i ru'usihim. Duk mengangkatlah mereka itu akan kepala-kepala mereka itu. Duk mengangkatlah ilas sama, gi kepada langit. Tengok. Gapo ni berlaku ni, haro-haro ni? Oh, langit putuh weh. Brrr, turun. Bombing, bombing mengekoh, tubik api. Masya Allah. Deh. Ha, supo ore tengok sini. Tak paling mato duk jadi kejut itu. Mato katih, tak katuk. Apo kito tengok ore, satu ore, ataupun tengok satu perkaro kejut. Tengok itu. Mato leh katuk, tengok. Cerlong. Lagi pulok menetu, perhatian dio tu menetu pada satu perkaro. Jadi dio itu. Duk cerlong itu, duk cokoh situ, katih mato situ, demo gi tepuk. Hoi, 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 gapo, gapo? Terkejut dengan haro-haro perkaro yang kejadian pada hari tu. Supo kito, supo ore kejut, supo ore, supo kito tengok yo tu, yo tengok bendo tu dah takut dah. Ha, demo yo tengok, gi tengok keno, kereto gi belago, hok ni belago ngan hok ni. Hok nu belago, putuh palo, putuh palo. Pah tu gi tengok, yo tu putuh tekok, hok ni putuh kaki, jele lidoh. Yo tengok, jadi gitu. Tak paling kane, paling kiri, mato tak pejeh. Demo pun tengok yo sakni tu terkejut tengok bendo tu, mako demo tepuk. Hei, bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Hei, hei. Ha, oh. Ngano? Oh, kawe tak kaba weh tengok jadi sakni cerlong mato kawe pado dio. Ha, akhirat esok pun mace tu. Ha, segero tengok lagi pulok mengangkat kepalo, tengok langit utuh, mato pun matahari jatuh, bite-bite pun gugur daripado langit. Dah, cerlong tengok kepado gapo nok berlaku ni. Pak akhirat esok lekat-lekat nok kiamat deh. Gelak berapo hari? Gelak seminggu. Belum pado matahari sakni tu nok naik ke jatuh. Lah ni ore duk kaji dah, matahari dio disilak dah ni. Ni, ore duk kaji lah ni, Mak Saleh duk kaji. Matahari tok seh nak lek naik, duk nok nak lek jatuh dah ni. Jadi duk selisih jale ni. Ni ore kaji, tapi hok Tuhe royak siap dah. Dan hadis royak siap dah. 1 hari belum pado matahari nok naik lek jatuh, gelak 3 hari 3 male. Asal kito pas subuh, apobilo pagi tu dah napok ko ceroh, ko ceroh, ko ceroh, apobilo matahari naik tu ceroh dah ke. Tapi dekat-dekat nok kiamat, gelak hari tu. Gelak gelito. Pah tu gelak sebab apo? Asak. Asak tubik dale dunio. Tubik dale dunio tu gelak tak gelak asak sakni tu deh. Sapa masuk le hidung kito, masuk le hidung demo, masuk le hidung ore kafir, mati. Masuk le hidung ore mukmin, deme sembung. Akhirat esok ni, belum pado nok kiamat yang besar, deh. Kiamat tu wak tubikkan dukhan, asak-asak di akhir zame, jadi gelak, jadi berkabuk, tak napok muko. Pah tu masuk le hidung ore Isle, ore mukmin, deme sembung. Tapi kalu masuk dale hidung bagi ore kafir, mati. Ha, tu cerlong. Kemudian Fadli, la yartaddu ilaihim, tiada boleh kembali, la yartaddu. Ha, tidak menolak, nok bahasa Arab, yartaddu. Ha, dah. Tidak pergi mari. Ilaihim, kepada mereka itu, kepada al-kafirin, tak pergi mari, tak jadi irtidad, tak terpulang. Tarfuhum, oleh berkelik mereka itu, tak berkelik. Ha, deh. Wa af'idatuhum, dan tidak berkeliklah oleh mata mereka, wa af'idatuhum, dan oleh hati-hati mereka pun duk cerlong kepada perkara sakni. Perkara hara-hara sakni. Kenapa? Hawaan, yakni khaliyatan, yakni sunyi mereka itu, minal aqli, daripada akal. Seolah kata tika ni akal yo terhile. Perak ni, li faz'ihim, kerana terkejut oleh mereka itu, kerana kejut dah. Perak ni. Ni. Akhirat esok, hari kiamat, Gi Makjuj tubik. Dah, make habih dunio. Pah tu hari akhirat esok bermace-mace. Matohari jeka nga palo, tengok matohari. Allah, jeka nga palo besa, mato kati, celong kepado perkaro ni. Pah tu Tuhe nok cedek azab pado ore kape, tunggu sapa hari ni, hari mato sat ni celong dan tengok pado bendo ni, tak leh nok mempejeh. Lagi pulok dio sat ni tersegero kepado bendo ni, segero nok tengok, tak tengok tak leh nok tengok, mato tak terpejeh. Lagi pulok kepalo dio terakak naik kepado langit. Lagi pulok dio sat ni tu hawaan khaliyatan minal aqli. Ore ketiko ni apobilo tengok rupo-rupo mace ni, jadi hile aka. Hile aka. Kerano terkejut doh. Supo kito tengok bendo kejut doh, raik aka dio. Raik aka dio, keno mai katok lah. Hei, hei, kok mano ni, buleh mu ni? Dah. Aka dio terhile setah. Ha, deh. Ha, tengok. Wa anzirin nasa yauma ya'tihimul adzab. Wa anzir, khawwif. Tuhe kato, anzir belake tu. Dan hendok menakutilah olehmu. Maknonyo anzir, khawwif, hendok menakutlah engkau ya Muhammad, hendok menggerung oleh engkau ya Muhammad. An-nasa, akan manusio itu, hendok engkau menakutilah akan mereko. Bilo engkau menakuti manusio kufar sat ni, kafe ni, yauma ya'tihimul adzab, pado hari kedatengi akan mereko al-azabu, oleh azab dan sekso Allah. Mu beringat-beringat ore kafe, walaupun la ni mu kede be, walaupun la ni mu wak sekso ore Isle, walau mu wak menyakiti pado sahabat aku, walau mu wak seno-seno pado aku, mu igat aku, nok bunuh aku, buatlah, mu nok wak gapo. Tapi mu ingat tehe ore kafe, satu hari sat ni nok datekan akan kamu oleh azab Allah Taala. Bilo? Huwa yaumul qiyamah, huwa iyo, iyo azab ni, yaumul qiyamah, pado hari kiamat. Nok datekan azab pado mereko, hari kiamat lagi ka date. Deh, ha, tengok jadi kale. Apo maknonyo? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala, qauluhu ta'ala, Tuhe kato, "Wala tahsabannallaha ghafila." Mu jange duk seko ya Muhammad, kato Tuhe tu lalai daripado perbuate yang membuat oleh ore zalim kafe Mekoh. Yo duk wak hino ke Nabi. Wak nyanyo pado Sayyidina Bilal. Wak nyanyo pado sahabat-sahabat yang lain. Bunuhkan sahabat, tikekan sahabat. Mu jange duk seko Muhammad, kato Tuhe tu lalai, Tuhe tak ado lalai. Maknonyo, ai wala tahsabanna, jangan, sesungguh jangan engkau menyeko ya Muhammad, annallaha ghafilun amma ya'maluhu zalimun. Jangan engkau seko akan bahawa Allah Taala tu lalai hanyut daripado perkaro barang yang memperbuat akan dia akan barang oleh ore zalim. Gapo dio? Minat takzibi, daripado membakit dusto. Oi, Muhammad tak benar ni. Muhammad tak betul. Duk royak ugamo baru tak betul. Dio anok bapok gibah, dio tu anok yatim piatu duk bowok mari, tak betul. Bakit bohongkan Nabi. Ha, minat takzibi bika, daripado bakit bohong dengan Nabi, wa bi ghairika, dan dengan lain daripado engkau ya Muhammad, ar-rusula, akan rasul-rasul. Tuhe tahu dak ni? Tuhe tahu. Tuhe tak ado lalai, Tuhe tak ado hanyut dengan perkaro mereko memperbuat daripado bakit bohong, Tuhe tak ado lalai. Wa izail mu'minin wa ghairi zalika, dan menyakiti akan orang-orang beriman dan selain pado menyakiti, bunuh ore mukmin, wak sekso ore mukmin, menyakiti ore mukmin. Gapo dio ghairi zalika? Minal ma'asi, daripado perkaro-perkaro derhako kepado Allah Taala. Innama yuakhiru iqabahum. Sesungguh melewati Allah, mentakhir Allah, iqabahum, akan azab mereko itu, azab bagi al-kafirin. Bilo? Liyaumin syadid, bagi hari yang bersangat tersusah. Susah hari ni. Mok nok tulung kito tak leh, ayoh nok tulung kito tak leh. Kito nok tulung ayoh tak leh, ayoh nok tulung kito tak leh. Adik-beradik kito nok tulung tak leh. Lah ni buleh tulung gi mari. Kalu demo susah-susah apo, kereto tak ado, demo tulung cari kereto wi. Demo wi kereto demo. Duit tak ado, demo tulung wi duit. Kalu kito sakit, demo tulung gi hospital. Tulung gi mari. Tapi pado hari ni susah sangat. Hari yang sangat tersusah. Tartafi'u fihi. Terangkat mato. Terakit mato. Fihi fi yaumin syadid. Uyunuhum. Oleh segalo mato-mato terakak. Ha, terakak mato, oi. Hara-hara ni, susah ni, pakat terakak mato-mato. Ha, deh. Wala taghmid, dan tak leh peje mato. Nok peje tak leh. Hara-hara sangat. Mung lah tu ukuran supo ni kito gi Mekoh, ore rama kan. Wuih, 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 tubik sejahtera tu. Loh, ramai. Pakak tengok, mu tengok dah. Oh, jadi pening. Jadi makna nah? Jadi terakak mato-mato tengok. Gapo dio punyo wuih, wuih nu? Soro ore tu, oh, pokat tu teh. Mato tak leh nok memejangkan. Mejang selegok tepuh di demo, selegok tabok leh. Ha, deh. Kemudian, gapo tidak memejang mato dio min hauli ma tarahu, daripada bare yang haru-hara, bare yang dio tengok. Wa fi haza, dan perkataan ni, wala tahsabannallah, Tuhe wak gapo ni? Tasliyatul li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yakni Tuhe nok mesejuk dan nok menghibur akan hati Nabi. Kerano Nabi susah sangat, kafir wak gitu, wak gini, mek ti uto pungga dak pe pitu Nabi sokmo, wak nyanyo ko sahabat Nabi, lagi pulok heret di pade pasir, tubik ngan lemuk-lemuk poi tining, Nabi sedi nok semaye, demo tai ngan gapo, ti uto, tai ngan kecing uto. Susah sangat Nabi, sakit hati lah, sangat-sangat susah. Tapi nah Allah Taala beri ayat ni sebagai nok mesejukkan hati Nabi, nok menghiburkan hati. Mu tok soh bimbe Muhammad, soh bimbe. Mu tok soh bimbe, mu jange duk seko kato aku tak ingat perbuatan mereka. Aku ni lupa daripada perbuatan mereka. Mu tok soh gitu. Mu jange duk seko tu. Aku ingat so ore kafir wak gapo ya Muhammad. Ini Allah Taala nok mesejuk hati Nabi, nok tasliyah, hibur akan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu wala tahsaban fa innaha tata'adda ila maf'ulaini. Tahsabanna, kito ngaji dah tadi, fi'il ga, yakni fi'il amil nawasikh tujuh eko, zanantu, lagi pulok wa khiltu, wa za'amtu, ha, lagi pulok gapo lagi, dan wa alimtu, itu saudaronyo. Mutaaddi pada duo maf'ul. Maf'ul pertamo lafaz jalalah. Wala tahsabannallaha. Ha, lagi. Maf'ul pertamo. Lagi pulok maf'ul duo, ghafilan. Mu jange duk seko lah Muhammad, kato aku lupo daripado perbuatan mereko duk zalim, wak menyakiti pado ore mukmin, duk wak khianat ore mukmin. Mu jange duk kiro gitu. Mu jange duk menyeko, mu jange duk kiro gitu Muhammad. Aku ingat satu-satu perbuatan mereko dah ke? Ha, li'annaha akhawatu zanna. Lagi pulok muhti'ina muqni'i ru'usihim. Muhti'ina muqni'i ru'usihim. Ni ayat Quran. Bilo ni? Segero mereko itu tengok. Lagi pulok mengangkatkan kepala-kepala mereko. Bilo ni? Yauma yaqumuz zalimun. Pado hari terbakit ore-ore zalim. Min kuburihim, daripado kubur-kubur mereko. Hari tiko bakit kubur Mekoh. Nah, ore bakit mulo-mulo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kubur Nabi mengekoh, Jibril turun mari. Ya Muhammad, mu nok pado gapo? Mu nok mitok tulung. Nabi pun sapu tubuh dio, sapu muko dio. Jibril kato, mu nok mitok pertolongan gapo, hai Muhammad? Aina ummati, aina ummati? Di mano umatku? Hei, Nabi bakit daripado kubur, tanyo umat lagi weh. Tiko nok mati deme panah duk atas riba Siti Aisyah, aina ummati, aina ummati? Dekat nok mati tanyo umat. Tiko bakit daripado kubur, buku tu kubur terbuka, terbuka. Tanyo umat wadah weh. Jibril, mano umatku Jibril? Yo kato Nabi bimbe ke umat weh. Pah tu puok-puok kafir pado hari terbakit mereko daripado kubur, musri'ina. Segero mereko itu, hala kaunihim, segero. Hala kaunihim musri'ina. Kerano li ijabati da'i. Kerano nok menimo ore seru. Ha, ore duk menyeru, bunyi soro. Hei, puok-puok terbakit daripado kubur. Hei, puok terbakit pado kubur. Mako puok ni bakit pado kubur, segero mereko nok menimokan masalah jawape, nok menimo daripado seruan, rafi'i ru'usihim, mengangkat kepalo-kepalo. Soro lek mano ni? Soro mano ni? Ha, deh. Cerlong mato lek mano dio bunyi soro ni. La yubsiruna syai'a, tidok napok mereko itu sesuatu pun, tapi bunyi soro. Ya nas, ya ayyuhan nas, hei manusio, dengar soro. Mako puok ni pun bakit dengan segero, mako mato mereko terakak, nok tengok soro ni mari lek mano. Tak dok napok sesuatu tapi bunyi soro. Ha, dok panggilkan puok-puok bakit daripado kubur saat ni, li haulil mauqifi. Tak napok sesuatu perkaro, kerano hara-hara di pade mahsyar. Lagi pulok wa qulubihim. Dan pulok tidok napoknyo nah akan sesuatu kerano hara-hara lah bagi apa? Bagi muka dah. Bagi pade mahsyar dan pade mauqif, wa qulubu, hati mereko, khaliyatun, tak dok aka dah. Apabilo serabut doh susah, aka terhilang dah, jadi pori gilo dah hari ni. Ha, kok mano ni soro bunyi, ku nok duk lah mano? Ayoh tuo ku duk mano, ayoh ku duk mano? Tak tahu geno dah. Supo ore hile aka tiko ni weh. Kerano susah payoh di pade maso hara-hara weh. Khaliyatun laisa fiha syai. Tak dok sesuatu perkaro ketiko ni. Tapi li kasratil khaufi wal wajali min hauli ma tara. Kerano banyok sangatlah ketakute dan kegerume daripado hara-hara hari ni, mato tercerolong duk cari ke bendo-bendo nok tengok gapo tak napok sekarabuk. Ha, deh, cari ayoh, ayoh tak dok. Cari mok, mok tak dok. Adik-beradik pun tak dok. Anok kito lepah ke mano? Tak dok nampok deh. Ha, tak tahu tu sapo dio. Sekat tu deka mari kato. Wallahu a'lam. Ha, buka ni pulok. Bismillahirrahmanirrahim. Buka beko sikit dah. Baco sikit dah. Kemudian katonyo, wa qala al-Muhibbu, yo gi pulok yo kato kerano, wa fi syarhil Mukhtari. Dan sabit pado syarah Mukhtar, li muallifihi, bagi muallif kito, bagi musannif kito. Yo kato nah, mazhabu ahli sunnati, bermulo mazhab jale ni bagi ahli sunnah. Anna lil insani, sesungguh bahaso sabit bagi manusio ketiko mati. Ha, sabit bagi manusio yang ketiko mati dio ni, an yaj'ala, bahawaso menjadilah iyo, iyo manusio, thawaba amalihi wa salati. Tengok. Mazhab ahli sunnah wal jamaah, anna lil insan, sesungguh sabit bagi manusio hok hidup atah dunio ni. An yaj'ala, bahawaso iyo buleh menjadilah iyo al-insan, thawaba amalihi, akan pahalo bagi amalnyo, amalan bagi insan, wa salatihi, dan semayenyo, semaye bagi insan, iyo buleh nok hadiah pahalo bagi semaye dio, pahalo amale dio, pahalo baco Quran dio, pahalo baco kulhu dio, kepado sapo? Ila ghairihi, ai ila ghairihi, kepado yang lainnyo, lain daripado al-insan. Lagi pulok dio buleh hadiah, lagi pulok wa yasilahu, dan buleh menyampailah iyo, iyo pahalo. Wa yasilahu, dan tercampailah iyo, iyo sawabu amalihi, hu, akan dio, akan ghairahu. Ni iktikad mazhab ahli sunnah. Tok molek ke bawah ni. Ha, ni mazhab ahli sunnah kato dale kitab Mukhtar, sebab dio mengato pahalo kulhu tak sapa. Ha, duk baloh gege, tak soh baco, ha, pahalo kulhu tak sapa kulhu lagi. Mu tak soh baco kulhu tak sapa kulhu. Ha, ni. Kama di mazhab iktikad ni, pegang ni, tengok nah mazhab ahli sunnah ni. Perkataan qaulul Mukhtar, sabit daripado perkataan Mukhtar. Ha, di dale gapo? Al-Mukhtar, dale kitab Mukhtar. Yo katonyo dah, bagi musannif kito. Ha, tengok molek ni patut kito pegang ni, perkataan ni. Dah, kerano ore kato pahalo amale tak sapa, nok hadiah tak leh, kulhu tak sapa. Caro kito baco kulhu, ore mati duo tigo caro. Hok sebut dale kitab Syarah Jauharatut Tauhid, yang pertamo kito niat khalis, niat ikhlas tu, ku baco kulhu hadiah kepado si anu bin si anu, mako kato dale kitab tu sapa pahalo padonyo. Dan setengoh lagi, baco atah palo kubur dio. Ha, baco atah palo kubur, kito baco Quran atah palo kubur. Baco kulhu atah palo kubur. Hok ni tak dok khilaf ulama tu, pahalo kulhu ni akan sapa kepadonyo. Ha, dah tahu kito, ataupun kito, nah, baco semato-mato hadiah kepado si anu bin si anu. Kama dio, fi qaulil Mukhtar li muallifi, katonyo mazhabu, tengok ni. Ha, mazhabu ahli sunnah. Ha, ni penting kito pegang ni dah kato nah. Ha, nah. Anna lil insan, sabit bagi manusio. Ha, ni kato ni ni. Sabit bagi manusio gapo dio weh? Ha, dah. Sawabu amalihi, sabit pahalo amalenyo. Ha, lagi pulok wa salati. Gapo dio? Dio katonyo bagi manusio saat ni tu bagi dio pahalo amale. Ha, dah. An yaj'ala, bahawaso dio tu buleh menjadi. Ha, dio buleh menjadi sawaba amalihi, pahalo amale dio. Wa salatihi, dan semaye dio. Ya dah, li ghairihi, bagi ore lain. Pah tu wa yasilahu, dan tercampailah iyo pahalo tu kepado yang lain. Dah, ni masalahnyo mazhab ahli sunnah wal jamaah, iktikad mazhab ahli sunnah wal jamaah, yo kato nah, anna lil insan, sabit bagi manusio, an yaj'ala, bahawaso menjadi manusio. Buleh manusio menjadi thawaba amali. Kito baco pahalo ke? Pahalo amali. Kito baco kulhu. Baco kulhu kito saat ni tu sapa 10,000. Sapa 10,000, kito hadiah ke ayoh kito. Tapi ayoh kito, kito tak dok nok hadiah doh. Ayoh ngan mok tak ado keno hadioh. Pahalo kito dok wak hari sapa dio. Tak hadioh tak ado apo, tapi sunat hadioh. Tapi kalu tak hadioh, kepado ayoh kito mati, sapa doh pahalo kito, semaye kito, zikir kito. Mok kito, kalu kito baco Fatihah, baco Kulhu, tak ado keno hadioh. Sapa dengan automatik sebab yo ayoh kito. Tapi kalu adik kito, kalu kakok kito, kerabat kito, keluargo kito, hok ni kito hadioh pado Yusuf bin Abdullah, pado Fatimah binti Zakaria. Makno kato أن يجعل, bahwasanya menjadi ثواب عمله وصلاته لغيره, bagi ore lain yang lain pado insan. Lagi pulo, ويصله, dan tercapai. Kalu yo menjadi pahalo tu, sapa ke tak sapa pahalo? Jawab kato sapa. Ning iktikad pegange bagi mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah dale kitab Al-Mukhtar bagi musannif kito Ibnu Hajar. Ha, kito tengok dah. Ha, pah tu kato setengoh tak sapa pahalo ko. Puak ha niat molek, insya-Allah sapa tu. Pah kade-kade nok yak tu dalil kato sapa. Ado sore tu dio pernah jatuh kapa. Pah jatuh kapa saat ni dio dok kato mati belako doh lah. Ha, dok kato mati. Pah tu puak rumoh ni kan, dah sapa 7 hari, wak 7 hari baco Kulhu. Dah. Bo sapa 40 hari dio wak baco Kulhu pulok hari 40 hari. Pah satu hari dok ore ni dok setahun, kelik mari. Yo kelik mari, yo yak kato, hari sekie-sekie, yo kato yo dok atah pula 7 hari, bau gula, pah tu raso kenyih hari tu, tak ado make apo, kenyih. Bo sapa hari 40, yo kato hari tu bau make ni, pah tu dio saat ni tak ado make apo hari 40, raso kenyih lah, raso tak ado make apo, raso kenyih dok atah pula. Kerano apo? Kerano pahalo Kulhu hok demo dok baco sampai kepadonyo. Sebab tu raso kenyih dah. Ha, sebab tu dio kato, مذهب أهل السنة أن للإنسان أن يجعل ثواب عمله وصلاته لغيره ويصله, sampai pahalo ni kepadonyo, pado al-ghairi. Dah. Ha, qada tu kamari kato wallahu a'lam. Dah.